Raica mada na siga nikua. Ka tiko vaqo na noda ulutaga na siga nikua. Na veika me baleta na mate. Na veika me baleta na mate. Dua na ka sa yaco vakalevu tiko na oti tiko vaqo, na cava? Na levu ni mate. Se vakacava? Ni qai mate, oti ga na mate mai Nasama, sa lade mai Funafutu, sa lade Volivoli, sa lade Sigatoka, na veikorokoro kece e tu vakavoliti keda qo, sa sega ni tarovi ira na mate. Io ya, e vakatakilakila tiko ni sa voleka ni lesu mai na Gone Turaga o Jisu. Na yakavi nikua, na mataka nikua, da na raica tiko na vuku ni ulutaga oqo, na veika me baleta na mate. Na cava ena yaco vua e dua e mate? Na siga nikua da na raica tiko na ulutaga oqo, ka na sauma tiko ga kina na noda ivola dusidusi, se koya na vosa ni Kalou, iVola Tabu. E vei na vanua ena yaco kina, ena lako kina e dua e sa mate? Baleta nikua e levu na vakabauta, levu na vakadewa sa yaco tiko. Na tamata gauna ena mate kina, na lai tiko vakawawa e dua na vanua. Na tamata ni na mate e tiko e dua tale na vanua ena lai wawa tiko kina. Se ni mate e dua na tamata, ena lesu tale mai, ena sega ni lesu tale mai, io ena lako mai ka vakayagataka mai dua beka na manumanu, bulumakau, bebe. Ia na vakadewa sa yaco tu nikua, na gauna ena mate kina e dua na tamata, ia na vanua ena gole kina. Na taro ena yakavi nikua, na siga nikua, eda na rawa ni veitalanoa vata kei ira na mate? Can the dead communicate with the living? E rawa beka oya? Sega, io. Laveta mada na ligamu ke ko dabe tiko na siga nikua, se ni mata vakabauta vata kei keda. Vakabauta da dua vata kei tiko, se vakacava? Io. Ni se bera ni da tekivu, de vinaka meda kerea na veiliutaki ni Yalo Tabu, se vakacava? Nomuni dabedabe, au gadreva ena lou na uluta, meda masu. Turaga neimami Kalou levu, Kalou gaga. Varau oqo me keimami na vulica na nomuni vosa. Keimami sa kerea na nomuni Yalo Tabu me na qase ni ulutaki keimami ena yakavi nikua. Vei au na nomuni tamata, au na wasea tiko na nomuni vosa. Turaga, ke dua na dina me laurai ena siga nikua, me na laurai tu dua ga na dina ni nomuni vosa. Ni solia na yalo vakalewe ena siga nikua. Kauta laivi na yalo vatu, ni dolava na yalo i keimami. Vakauasivi me keimami kakua wale ga ni rogoca, me keimami na bulataka, me keimami na vakarautaka neimami bula na itutu ni Gone Turaga o Jisu ni iVakabula. Emeni. Na veitaro kece oqo ena noda vakanananu ena veisiga, ena basika mai, ena lako i vei na mate? E dua na tamata ni sa mate. Da vakavinavinaka ni Vola Tabu e vakaraitaka, e vakarautaki iko ki na veivanua kece eda lako kina, se vakacava? Oqo e dua na ivola e vakarautaki keda. Sega ni dua tale na ivola e tu na dela ni vuravura oqo me rawa ni tukuna vei iko, mo vakarautaki iko na veika e se bera ni yaco. Na vosa ni Kalou se na iVola Tabu duadua ga. Na ivola oqo, gadreva mo na vakadeitaka ena ka siga nikua, ena vakarautaka na nomu bula vakayalo. Na cava na vuna e levu tiko kina na tauvimate? Baleta e lailai na noda wilika na nona vosa. Ke dua na vuna, ke dua na vanua mo vakarautaka kina na nomu bula, ena vosa ni Kalou. Noda bula vakayalo ena veisiga. Ke dua na ivola, ke dua me vakavinakataka na nomu bula vakayalo, sa i koya na vosa ni Kalou. Emeni. Noda bula ni veimaliwai ena veisiga. Na rawa wale ga ni o lomana na kemu meca kevaka e bula tiko na vosa ni Kalou. Ena rawa wale ga ni savasava na nomu vakanananu kevaka e tiko na vosa ni Kalou ena nomu bula. Se ni vakaemeni ena siga nikua. Meda raica mada na cava e kaya na iVola Tabu me baleta na ulutaga ena siga nikua. Na veika me baleta na mate. Kaya vei keda na Vakatekivu na wase 2, tikina e 7. A sa bulia na tamata na Kalou ko Jiova mai na kuvu ni qele, ka ceguva ki na ucuna na icegu ni bula, a sa yaco kina na tamata me yalo bula. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, e rua na ka e vakayagataka na Kalou ena gauna ni veibuli. Matai, na kuvu ni qele, kena ikarua, na icegu ni bula. A sa yaco me tamata me yalo bula. Ni bera ni da kila na itinitini, e dodonu me da kila na itekitekivu, se vacava? Eda vulica tiko na vica na bogi sa oti na itekitekivu ni valavala ca. Levu na gauna eda dau vakayacora na ivalavala ca, eda sega ni kila tiko na itekitekivu. Na cava ena kauta mai vei keda ena mataka nikua? Ni se bera ni da lako curu mai na ulutaga oqo na mate. O iko vata kei au ena mataka nikua, oqo na noda votavota kece. Sa vakaraitaka tu na iVolatabu ni da na tini kece kina. Io, ni se bera ni da tini kece kina, e dodonu me da kila na itekitekivu. Sa i koya, a sa bulia na tamata na Kalou ko Jiova mai na kuvu ni qele ka ceguva ki na ucuna na icegu ni bula. Ni oti ya, a sa yaco kina na tamata me yalo bula. Kevaka da biuta vata na equation, na rawa ni vukei keda na siga nikua. Kuvu ni qele, soqona vata na icegu ni bula, yaco me yalo bula. Na gauna ni veibuli a bulia kina na tamata na Kalou, e kauta mai na kuvu ni qele. Sa bulia na tamata na Kalou. Oti ya sa qai solia o koya na icegu ni bula, sa yaco me tucake na tamata, a sa yaco me yalo bula. Au taro ena mataka nikua, o cei mada na yalo bula? Na yalo bula au raica tiko yani qo, o iko vata kei au. Amen. Ya na yalo bula. Vakaraitaka na Isikeli na wase 18 tikina e 4. Raica, sa noqu na yalo kece ga, na yalo ni qase kei na yalo ni luvena, sa noqu ga, ia na yalo ga sa ivalavala ca ena mate. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, e vakadeitaka vei keda na tikina ena siga nikua. Na yalo kece ena dua na siga ena cava? Ena mate. Baleta na Kalou e nona, o koya ga e solia vua na vuda Atama na gone veibuli. O koya tale ga e tu vua na kaukauwa me kauta tani. Vakadeitaka vei keda na vola ni Isikeli, sa noqu na yalo kece ga. Kena ibalebale o iko dabe tiko na siga nikua, o yau curu tu kina cake qo. Na bula oqo sega ni noqu, e nona na Kalou. Amen. Vakaraitaka na imatai Timoci na wase 6 tikina 15. Kevaka o ni raica tiko mai, au kerea mo ni na uli vata mai vata kei au. O koya ena vakatakila ena nona gauna na Turaga levu duadua, ka daumaka na nodra tui na tui kei na nodra turaga na turaga. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, e dua ga e tiko vua na kaukauwa, e dua ga e bula tawamudu, sa i koya na Gone Turaga o Jisu. Vakaraitaka, tomana na tikina 16, o koya sa tu vei koya duadua ga na bula cava? Bula tawamudu, sa tiko ena rarama, sa sega ni torovi rawa. Sa sega na tamata sa raica se raica rawa. Me nona ga na vakarokoroko kei na kaukauwa e sega ni mudu. Emeni. Vakadeitaka vei keda na noda tikina na siga nikua, ni dua ga e tiko vua na kaukauwa, e dua ga e rawa ni bula ka tawamudu, e dua ga e sega ni wasea na nona loloma, sa i koya na Gone Turaga o Jisu. Emeni. E dua e bula ga vakai koya, sa i koya na Gone Turaga o Jisu. Dina ni da tamata ca, tamata ivalavala ca, e rawa tale ga ni da bula balavu, se vakacava? Emeni. Vakaraitaka na Roma na wase e 2 tikina e 7. Roma na wase e 2 tikina e 7, e vakaraitaka vei keda. Na bula tawamudu vei ira era sa cava? Gumatua tiko ena ivalavala vinaka ka vakasaqara na iukuuku kei na vakarokoroko kei na tawamate rawa. Vakadeitaka vei keda na ka siga nikua. Noda tutu, noda tikina. Roma na wase e 2 tikina e 7, vakadeitaka. Dina ga ni da tamata ivalavala, io kevaka eda gumatua, eda valavala vinaka, dina ga eda na mate ena icavacava ni bula oqo, io na lomalagi vou e sa na nomu. Emeni. Dua na lesoni da vulica tiko ena mataka nikua, e vakaraitaka tiko vaqo, na bula tawamudu vei ira era sa cava? Gumatua tiko. Gumatua ena ivalavala vinaka. Dua tale na ka meda vakayacora, sa i koya na cava? Vakasaqara na ukuuku kei na vakarokoroko kei na tawamate rawa. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni ko sa gumatua ena ivalavala vinaka, ni ko sa vakasaqara na iukuuku se na serau ni Kalou, bula tawamudu e nomu. Au vakadeitaka vei keda na siga nikua. Levu na tuwawa ena iVola Tabu era da raica ni ra dramataka se ra bulataka na bula oqo, na gumatua. Gadreva mo na kauti keda na Veiyalayalati Makawa e vakaraitaka e vei ira na tuwawa ena iVola Tabu. Au dau boletaka vakalevu se koya na turaga oqo, o Jope. Jope, da kila vinaka na kena italanoa. Yaco na rarawa, e vakayali na nona iyau, e vakayali na veika e vakamareqeta, nona lewe ni matavuvale e vakayali na siga oya. Ia e dua na ka e vakayacora tiko na turaga oqo, o koya e gumatua tiko ga na cakava na ivalavala vinaka. Vakaraitaka vei keda na nona vola i Jope ena mataka nikua. Me dodonu beka na tamata malumalumu ka cala na Kalou? Se savasava beka na tamata ka sega ni savasava ko koya ka buli koya? Jope e dua e gumatua na cakava na ivalavala vinaka. A rawa ni buli kina tale ga na mataka nikua, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Ke dua na ka me daru vakayacora vakalevu, me daru gumatua tiko ga ena cakava na veika vinaka. Baleta oqori e dua na gaunisala eda rawa ni rawata kina na matanitu vakalomalagi. Eda na taroga ena mataka nikua, na cava ena yaco ena yago oqori? Na gauna e sa na mate kina, na cava ena yaco? Me na sauma vei keda na Vola Tabu na mataka nikua. E vakaraitaka na imatai ni Korinica, kerea meda lai raica, 2:3. Kemudou e dua na ka vuni, eda na cava? Ia, eda na cava? Vakamataliataki kece ga. Tikina 52, 2:3. Ena vakasauri, sauriva ni matada, ni sa uvu na davui sa muri sara, ena uvuci na davui, turi cake tale ko ira na mate, sega ni cava, vuca tale, ia ko i keda eda na cava? Vakamataliataki tale ga. Tikina 53. Sa na vakaisulu na yago vuca oqo me cava? Kakua tale ni vuca rawa. Ka sa na vakaisulu na yago sa mate oqo me kakua tale ni mate rawa. Otioti ni tikina. Ia sa oti na yago vuca oqo me kakua tale ni vuca rawa. Ka sa vakaisulu oti na yago mate oqo me kakua tale ni cava? Ni mate rawa, ena qai sa guce, a sa muduki sara. Amen. Ia na ka na yaco na mate oqo, na yago oqori ni sa na mate. Tukuni vaqo, ena vakaisulu na yago oqori. Ena sega ni vuca tale. Baleta da kila, eda vakadeitaka na lomada, na gauna ga e mate kina e dua na tamata, ena uca. Ia vakadeitaka vei keda ena mataka nikua, ena vakaisulu na yago oqori e dua na yago vou ka sega ni vuce tale. Ia na ka vuni, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Vakaraitaka tale ga vei keda na mate. Na mate e sega ni mate. Eda moce tiko ga, eda moce. E gaunisala ni moce. Sai koya na mate. E tiko na noda vakanananu, turaga kei na marama. E dua beka na wekamu, dua beka na nomu lewe ni matavuvale e sa mate. Kua ni o lomaleqataka, baleta o koya e moce. E vakaraitaka vei keda na iVola Tabu ena mataka nikua. E moce ka wawa tiko na wekamu ya. Eda vulica tiko na tikina oqo ena bogi. Na gauna e lesu tale mai kina na Gone Turaga o Jisu, o koya na solia vei iko na isulu vou, ena kauta laivi na yago valavala ca oya. Ena sega ni vuca tale na yago oya. Ia, na gauna ena lesu tale mai kina na Gone Turaga o Jisu, ena oti tale ga na tale se vakacava nona tuvatuva na Kalou. E vakaraitaka vei keda na dauvunau, na vuku e vakaraitaka. Sa na qai lesu na kuvu ni qele, me qele tale me vaka e liu. Ia na yalo ena cava? E lesu tale vua na Kalou, ko koya ka sa solia. Emeni. Vakadeitaka vei keda na mataka nikua, na mate, sai koya na kena vakasukai lesu tale ki na qele, na yalo ena lesu tale vei cei? Vua na Kalou. Ia, turaga kei na marama, vakaraitaka na vuku, na Veiyalayalati Makawa, na vanua ena lesu tale kina na yago oqori kei na yago oqo. E sega ni dua tale na vanua e lai tiko vakawawa kina. E sega tale ni dua na vanua e lai tiko kina na yago oqori. Vakaraitaka vei keda na vuku, vakasamataka oqo na vuku e kilai tani na vuravura, dua na tamata vuku. E vakaraitaka o koya na lesu na kuvu ni qele me qele tale me vaka e liu. Da raica na vakatekivu, na veibuli na Kalou. Kuvu ni qele, buli o koya na tamata. Solia na icegu ni bula ka sa yaco me yalo bula. Tomana tale na dau na vuku. Ia na yalo ena lesu tale vua na Kalou, ko koya ka solia. Amen. Ni mate e dua na tamata ena lesu tale ki na qele. Qo na process. E sega ni dua ena vakacala. Na ka sa tuvanakataka tu na Kalou ena vuku ni nona tamata. Io, nikua sa basika tiko e levu na vakavuli, levu na vakadewa. Na yalo i ka e. Qo vakasamataka vakalevu eratou veitalanoa gone, na yalo i ka laurai mai kea. Ia vakaraitaka vei keda, vakadeitaka vei iko na mataka nikua, e sega ni vakalou na veitalanoa oqori. Na iVola Tabu e vakaraitaka ni na mate e dua na tamata, ena suka tale ki na qele, na yalo se na icegu ni bula ena suka tale vua na Kalou. Amen. Vakaraitaka vei keda na Dauvunau na wase 9, tikina e 5 ki na 6. Rua, tolu. Ni ra sa kila ko ira sa buli mate, ia ko ira na mate era sa cava? Sega ni kila e dua na ka. A sa sega tale na kedra ivola ni sa yali sara na kedra ivakananumi. Tikina e 6. Ia na nodra cava? Loma kei na nodra veicati kei na nodra vuvu sa qai cava? Yali. A sa sega tale na nodra cava? Votavota e dua na ka sa caka e ruku ni matanisiga. Qo na ivakadinadina, qo na proof ni sega ni dua na tamata ni sa mate e se bula tiko na yalona. Na vuku e vakaraitaka ni sa mate, ya sa oti. Na cava eda se qai talanoataka tiko kina? Baleta na Kalou, na gauna sa mate kina e dua na tamata, sa suka, sa lesu tale vua na Kalou na icegu ni bula. Amen. Levu na vakavuli sa yaco tu nikua se na vakadewa. Kau sa vakaraitaka tiko. Ena bula tale. Io, ena sega ni bula me lako mai vakatamata. Ena curuma mo koya so na manumanu. Na lago, se na maina, se na boto. Ena vavuli sa yaco tu na siga nikua. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. E so era kaya, na gauna e mate kina na tamata, ena dare ki vei? Lomalagi. Sega, e vakaraitaka vei keda na Vola Tabu na siga nikua. Ni mate e dua na tamata, ena tiko, ena lesu tale ki na kuvu ni qele. E sega ni dua na tamata e mate direct lomalagi. Sega. Se lako tale dua na vanua veivakarautaki. Emeni. Vica na vula sa oti, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, au a voleka tiko mai na Mother's Day. Voleka tiko mai na Mother's Day. Au a qai sarava tiko ena, au a sarava tiko na volamata ena Facebook. Ni ra biuta tiko kina e so na noqu itokani, noqu friends, ra biuta tiko o ira, "Happy Mother's Day in Heaven." Ena vavuli sa yaco tu nikua ena veisoqosoqo lotu. Happy Mother's Day in Heaven. Au sa namaka tiko na gauna sa yaco mai kina na siga ni na Mother's Day. Qo na tiki ni Vola Tabu au qai biuta cake me rawa ni vakadeitaka, me rawa ni tovolea noqu vinakata meu vakadeitaka na nodra vakanananu ni sega ni dua na tamata ni mate ena lako i lomalagi. Nikua e levu era se vakabauta tiko ya ni mate e dua na tamata ena lako i lomalagi. Vakaraitaka na ivola ni Same na wase 146. Same 146, tikina e 4. Sa lako tani na cava? Nona icegu. A sa suka ko koya ki na cava? Ki na qele. Ena siga dina koya sa oti na cava? Na ka e vakanananu kina. Amen. Sega ni o yau vosa tiko yani qo, na Kalou. Na vosa ni Kalou e vakadeitaka tiko vei keda na yakavi ni siga nikua. Qo na process e sa biuta tu na Kalou. Jemesa vakaraitaka, wase 2, tikina 26. Me vaka sa mate na yago, ni sa cava? Ni sa takali na yalo, sa mate vakakina na vakabauta, ni sa takali na cakacaka. Amen. Na yalo, ni sa mate na yago, e sa takali na yalo. E sega ni mate na yago ka lai kune tale tiko mai dua na vanua na yalo. Na yabaki sa oti, dua na coqa e caka mai Nabou, da kila vinaka kece na kena italanoa. Sa lako na italanoa, na yaloi iratou ya, e se tiko ga i, se tiko ga na gaunisala ya. Na vakasamataka, ke ko tiko na veibogi, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na siga Tusiti eda vulica tu kina ni dua ni katolu na agilosi era biu mai lomalagi. Era sa cakava tale tu ga na cakacaka mana, cakacaka veivako, cakacaka ni veivakacalai. Ke sa cakava na Kalou na veika veivakarabutaki, na tevoro tale ga na rawa ni cakava. Baleta me dabe nomu vakanananu ena siga nikua, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni sega ni dua na tamata ni sa mate e se bula tiko na yalona. Mate e dua na tamata, e cegu ni bula, ena suka, vasuka e lesu tale vua na Kalou. Kevaka da na biuta na equation oqo, eda raica na vakatekivu, kuvu ni qele, soqona vata na icegu ni bula, ka yaco na cava? Yalo bula. Yalo bula, ni sa mate, lesu tale muri. Cegu ni bula, sa sega, sa lesu tale vei? Kuvu ni qele. Ia na process ni Kalou. Ni dua na tamata e cava? E sa mate. E vakaraitaka tale ga na Same 115, tikina 7. Era sa sega ni vakavinavinaka rawa vei Jiova ko ira na cava? na mate, se ko ira era sa lako sobu ki na vanua era galu kina. Vakadeitaka vei keda na gauna ena mate kina, turaga kei na marama, dua na turaga, dua na cauravou. E sega ni dua tale na veitaratara vata kei na bula. Amen. Sa mate, ia sa mate. Joni na wase 11, tikina 11, au kerea meda na wilika vata kece, rua, tolu. Sa vosataka na ka oqo ko koya, ia oti sa qai kaya vei ira, sa moce na cava? Wekada ko Lasarusa, ia kau sa lako meu cava? Vakayarayarataki koya. Talanoa kei Lasarusa, da kila vinaka kece, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Na gauna sa oti kina tolu na siga na nona lako yani na Gone Turaga o Jisu, e tiko era lolositaka na nona sa mate. Na Kalou sa qai vakaraitaka, sa moce na wekada o Lasarusa. Ia, na inuinui se vakacava? E dua e mate, o koya e sega ni mate, o koya e moce tiko ga. Ia kau sa lako mai meu cava? Vakayadrati koya. Emeni. Qo na imatai ni nona lako mai na Gone Turaga o Jisu. E vakayadrati koya. Ka vaka tale ga kina na otioti ni gauna oqo, ena vakayadrati ira na nona tamata, o ira era sa mate, era sa tu vata kei cei? Karisito. Tikina e 12. Sa qai kaya ko ira na nona tisaipeli, kemuni na Turaga, kevaka sa moce ga ko koya, ena cava? Ena bula. E vakadeitaka vei keda na mataka nikua, ni dua e moce, o na vakayadrati koya, ena cava? Ena bula. E vakadeitaka tale ga vei keda na mataka nikua, ena rawa ga ni vakabula e dua na dauniveibuli, sa i koya na Gone Turaga o Jisu, se vakacava? Na siga oya e vakabulai, e vakayadrati Lasarusa o Jisu, baleta o koya na dauniveibuli, o koya ga e bulia na tamata ena siga oya. Tikina 13. Ia sa vosataka na nona mate ko Jisu, ka sa nanuma sa vosataka ko koya na vakacegu ni nona moce. Tikina 14. Sa qai tukuna vakamacala vei ira ko Jisu, sa mate ko Lasarusa. Vola Tabu e vakaraitaka na mate e sega ni mate, e moce. Ia na iVola Tabu, na vakamacala ni Vola Tabu me baleta na mate, se koya, o koya e moce tiko. E se moce ga. Vakatakila na wase 14 e vakaraitaka vei keda na mataka nikua. Ia kau a rogoca e dua na vosa mai lomalagi sa kaya mai vei au, vola, sa kalougata mai na gauna oqo ko ira na cava? Mate, era sa mate ni ra sa cava? Tu vata kei na Turaga. Sa kaya na Yalo Tabu, io, ra vakacegu mai na nodra cakacaka, ka sa muri ira na nodra ivalavala. Amen. Sa kalougata na mate era sa tu vata kei vei? Karisito. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ena dua na gauna eda na mate kece. Vakaraitaka vei keda na tikina na mataka nikua. Sa kalougata. Ena rawa vakacava mo kunea na kalougata ya? Ena rawa wale ga ni ko kunea na kalougata ya kevaka o sa ciqomi Jisu, kevaka o sa vakabauti Jisu, ni ko tucaketaka, o na rawata na bula tawamudu. Amen. Sa kalougata na tamata sa mate, sa cava? Tu vata kei Karisito. Wase 1, tikina 18. O koya ga sa cava? Bula, kau a mate e liu, ka raica, au sa bula ka tawamudu. Emeni. Sa taura tale ga na idola kei Etesi kei na mate. Emeni. E dua taudua ga e tiko vua na idola. E dua taudua ga e tiko vua na kaukauwa me rawa ni solia. Ka rawa ni vakadeitaka vei keda, ka rawa ni vakabula tale ga na mate, sa i koya na Gone Turaga o Jisu. Amen. Na idola ni bulubulu e tiko vei cei? Vua na Kalou. Matai ni Cesalonaika wase 4 tikina 16 kei na 17. Na tikina oqo eda vulica tiko na bogi ena ulutaga ni lesu vakarua mai. Tukuna tiko vaqo kei na rorogo, ni na lako sobu mai lomalagi ko koya na Turaga ena cava? Ena kaila. Kei na cava? Domo ni agilosi ni Turaga. Kei na cava? Kei na davui ni Kalou. Ena qai tu cake taumada ko ira na mate era sa tu vata kei Karisito. O turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, oqo na inuinui me tiko vei iko ena iotioti ni gauna oqo. E dua e mate, o Jisu tu dua ga ena vakaturi cake koya tale. Baleta o koya, he is the God of restoration, the God of resurrection. Amen. Amen. Tikina 17 e vakaraitaka vei keda, e muri ko i keda eda sa cava? Bula tiko ga, eda na kau cake vata kei ira ena o, meda na veitata kei na Turaga ena macawa. Ia ena vaka kina, eda na qai tiko vata kaya na Turaga ka sega ni mudu. Amen. Dua na yaloyalo talei se vakacava? Ulutaga tiko ena yakavi ni siga nikua, na veika me baleta na mate. Rawa ni vakadeitaka na nodaru vakanananu that there is hope. Amen. E dua e mate. E dua e mate, o koya e moce tiko ga, e rawa ni vakayadrati koya. Ia na rawa tu dua ga na gauna e lesu tale mai kina na Gone Turaga o Jisu. O koya na idola ni bulubulu. O koya ena solia na kaukauwa. Turaga kei na marama, vakaraitaka vei keda na imatai ni Joni wase 5 tikina 11 kei na 12. Oqo na itukutuku ni sa solia vei keda na Kalou na bula cava? Tawamudu. Amen. Ia na bula oqo sa tu vua na cava? Na Luvena. Na kaukauwa. Na nona lesu tale mai na Gone Turaga o Jisu, nona lesu vakarua mai. O koya ena vakaturi cake tale vei ira na nona tamata era sa tu vata kei koya. Tikina 12, vakaraitaka, o koya sa tu vua na Luvena sa cava? Tu vei koya na bula. O, dua na yalo talei. Ni sa tu vei iko na Luve ni Kalou, ni sa Tui ni nomu bula na Gone Turaga o Jisu. Qai tomana, sa tu vei koya na bula. O koya sa sega ni tu vua na Luve ni Kalou, rogoca. Sa sega ni tu vua na bula. Dua na lesoni eda vulica ena mataka nikua, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. O koya sa sega ni tu vua na Luve ni Kalou, sa sega ni tu vua na bula. E vakadeitaka vei keda na mataka nikua ka sa dodonu ka bibi me tiko ena noda bula, ka me tui tiko na nomu bula o Jisu Karisito. Amen. Ni sa tui ni nomu bula o Jisu Karisito, rogoca, sa tu vei koya na bula. Amen. Dina eda kunekunetaki mai na valavala ca. Dina levu na itovo da vakayacora ena vica na yabaki sa oti, ena vica na macawa sa oti. Ni turaga kei na marama, gadreva na buli keda na mataka nikua. Ke o sa ciqomi Jisu e nomu iVakabula, ke o sa vakabauti koya, sa tu vei iko na bula. Amen. Dina o na mate ena bula oqo. Ia na bula e se bera mai, na Kalou ena soli vei iko na bula tawamudu. Emeni. Ya na iyaloyalo eda na sarava ena iotioti ni gauna oqo. Gadreva mo na vakadeitaka keda na siga nikua. Ni ratou gole tiko mai na cauravou kei na goneyalewa, gadreva mo na buli keda ena iotioti ni gauna oqo. Nikua o mate sa sega ni wasea e dua. Sa via lako ga mai, sa lako mai. Gone, cauravou kei na goneyalewa, qase. Eda kila na gauna i liu e dau lakovi ira ga mai na qase, tabaqase. Ia oqo sa sega ni wasea e dua. A sa nodaru itavi, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, me daru vakarautaka tiko na nodaru bula. Sa sega ni gauna me daru vaqitoqitotaka kina na nodaru bula. Sa sega ni gauna me daru bula tiko ena bula ni lomalomarua. Vakadeitaki iko ena siga nikua. Ke dua me laiva, ke dua me tui ni nomu bula, o Jisu Karisito. Amen.